favorite part ko guys na park. Kasi sobrang ganda niya. So, malinis siya. Puro puno pa siya. Yan, this is my YouTube channel. It's me again, Anna Hi guys! Welcome back to my channel! So, magpipiknik muna kami ng mga anak ko. Magpa-park kami kasi today is Friday! Yes! Yan. So, galing kami sa school, sinundo ko sila. Tapos bumili kami, nag-grocery muna kami ng pagkain namin para sa picnic ngayon. So, samahan nyo kami guys. Let's do this! Picnic kami! Ciao guys! Nagpipiknik kami! Buon fine settimana, buon weekend! Subscribe! Ay, ganda yun yung picnic. Pero Rafi, galing kami sa school. Okay. Para accent ni Peppa Pig yun na. Facciamo pic. Ayan, andyan yung bag namin. Un pico. Here, Polly. Ayan, may mga dala pa kami mga bag namin. Naamay niya yung puwet. Ayo! Okay. May chinichismis siya sa akin, guys. Yan, dyan kami pupunta sa park. Kami, guys, may manang na kumakain. Ano kinakain mo? Gusto na yung manjando, deso? Wurstels. To? Kay Manji? Wurstels. Yan, dyan sila maglalaro later. Okay. Kain muna kami, guys. Yan, may donut din sila. Donut! Kitty Kiko, aman siya to hotdog Kiko. Ala, na-strot na siya. Kawawa naman. Dai, bye Katie dila. Bye Katie. No, bye. Eh sì, però dove vado? Con Katie, oh. Aspetta, aspetta. Ate! Aspetta che... Aiutali! Dai, go! Perché fa male? Io sto qua, tu stai lì con Katie, dai. Siediti vicino. Oh, guarda, sta cadendo Katie, attento. Baba mo siya dall'inizio. Vabbè, qua muna. Scende. E poi dall'inizio. Dai. Uno. Attenta alla testa. Uno. Aspetta con ate. Uno, due, tre. Woo! Si Kuya. Kuya. Si
Pwede, Bete. Kun. Katie! May dalakwad na kuya, ate. May dati kuya. Ecco lo. Katie, qua. Oh, ay! Katie! Madonna ka! Ate! Ti stai al Boy, salire. Cavallo. Ti piace, amore? Vedi, guarda così. Ecco. Devi mettere i tuoi piedi qui. No, non arrivi. Qua metti i piedi qua, tesoro. Ecco, brava, hai visto che arrivi. Non ti addormentare, Katie, Vedi, ma quello non è un animale vero. vabbè, chi l'ha detto che è un animale vero? Contenta, amore? Vulaga. Peekaboo. Ok. Brava, Katie. Bravissima. Ten. Si spinge pure. E cos'è? Quello è del Squid Game. Popo ba potere a seguire. Vedi, guarda, tieni questo. Hi guys. Chuba chuchu. Happy weekend! Happy weekend! Ate, happy weekend! Don't forget to subscribe! And then Rafi! Ciao! Wow, che brava. Non vuole! Vai! Attenta però! Ate, guida di là! Guido io qua! No, non vuole! No, non ti tocca, ate! Dai, vieni, scendi! 1, 2, 3! Brava! Pauwi na kami, guys. So, ayaw pa niyang umuwi yung bunso ko. Diyos ko, utuan muna kami bago siya pumayag na uuwi na kami. Kakapagod. Sakit na pa ako. Dami. Buti. Okay. Ang ganda dito, fresh air. Yan. Kaya minsan, hindi ko kahit gusto nilang pumunta, ayoko kasi ayaw na rin nila umuwi pag nakapunta rito. So, yun. Lakad-lakad lang. Uwi na kami. Bye, guys. Rafi. Ciao ciao. Andiamo a casa. Katie, ciao. Ciao ciao. Andiamo a casa. Ayan po, ayaw pa niya umuwi kanina. Casa. Okay, ciao po. Ciao po. Sana po Sana po. nag-enjoy Enjoy kayo kayo sa vlog. sa Vlog. vlog
namin. Namin. Bye-bye! So guys, ito ang paborito kong part sa Italy dahil sobrang linis niya. At saka sobrang nakaka-good vibes. Hi guys. Chuba chuchu, chuba chuchu. Chupa chupa. Happy weekend! Happy weekend! Ate, happy weekend! Don't forget to Subscribe. subscribe!